Helo, heddiw rydym ni'n mynd i edrych ar sut i rannu gan ddefnyddio linell rhif. Y swm sydd gen i ddatrys yw 25 rhannu gyda 5. A dyma'r camau. Yn gyntaf, mae angen i mi dynnu linell rhif, a rydw i'n mynd i rhoi 0 ar y dechrau ac y rhif 25 ar y diwedd, oherwydd dyma yr swm rydw i'n ei gyfrifo. Wedyn, mae angen i mi gyfri fesul 5. Felly, gyda'n gilydd, nhw'n ni gyfri fesul 5 yn dechrau ar 0. 0. 5, 10, 15, 20, 25. Dydw i ddim angen mynd dim pellach oherwydd rydw i wedi cyrraedd y swm roeddwn ni angen. Lle rydyn ni wedi mynd 5, 10, 15, 20 y fanau. Mae gen i 1, 2, 3, 4, 5 cam. Felly, 5 cam. Beth am ni edrych ar swm arall? Tro hyn, rydw i'n mynd i wneud 60 rhannu gyda 10. Yn gyntaf, rydw i angen linell rhif yn dechrau ar 0 ac yn gorffen ar 60. A rydw i'n cyfri fesul 10. Felly, gyda'n gilydd, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Dydw i ddim angen mynd dim bellach oherwydd mod i wedi cyrraedd y rhif. Felly, nhw'n ni gyfri sawl cam rydyn ni wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cam. Wneud un arall gyda'n gilydd. Tro hyn, dyn ni'n mynd i gael 60 rhannu gyda 5. Felly, rydw i'n tynnu linell rhif, rydw i'n dechrau ar 0, gorffen ar 60. Tro hyn, rydw i'n cyfri fesul 5, 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Gyda chi weld faint o camau rydyn ni wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lle'r ateb yw 12. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, gofynnwch wrthym ni, wrth yr athrawon. Rydyn ni hefyd wedi gosod aseiniad gyda cwestiynau lle rydych chi'n gallu ymarfer y sgil yma. Pob lwc!